Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi kanam mite ho galjam sangin gal mano dan jil ute ti ahin, hiche topic mangcha a hi houlimna neokhat hin seiu hitin, igamsung uva hi i ati le kum hijat pi hi Kuki chaten igal, gal hung kinei ta a, galjam bou hi ibol bol jeng u ham ti hi, tuni topic a hi hin sei diu ahin, i ati le galjam idalhah uva, gal mano dan, igam venbit ding dan hi iti bol ding ham, ahilou vaile ga ngaito leu chun, kum ijat ham khat masang laiya patna Kuki chate hin gal ihin nei jing u ahin, inam ijat mi min deilou bola eibolna hi tukum hi amasapen ahilou vaile tuchung iboinau hi amasapen jong ahitapon, ahinla khahdoh ding hi igo pouvin. Tuni chan geiya hi galjam bou hi ibol jing uvin ahile, hiche ivetna hile thil khat vang aume, ahilou vaile ilhahsamna khat u aume. Hiche ilhahsamna khat u, ithilbol u adihlou khat pa hi isuhdih lou jeh uva tuni chan geiya hi gal inei cheng ule, ijam jing u, ijam teng ule, igam igou inei ho jouseu hi midang hon akilah jiuvin, hitia chu eiho hi inei igou isemdohsa ho hi min kichepna anei a, ahiloule amahon inchenna akisem ji ho hi ipi jeh ham ti hi tuni a hi ihin sei diu ahin, Inpi hon jong hoitah a pan alauvin, hiche chungchang a hi research hoitah a abol uva, amahon jong thuphon jat chom chom ho jong hi ana nei u ahin, ahinla thil ijakai vang hi alhingkei a isei lou diu ahi, ahinla ihetthemna diuvin, a detail chetnin vang hin seipou hitin, hijongle ihettheina diuvin, mipi hettheina dinga ihin sei diu ahin, thil hi eiho bou meeting kinei henlang, hile vang chu hoitah a seidoh thei ahin, ahinla hiche tobang social media mangcha a thu ihin sei teng ule, imelma ho jong hi eipao he tampi um ahiuvin. Hijeh a chu amahon ahetna vaile eiho ipanlah ding dan ho hi, ilampi ilhun kah uva hi, lampi kah a ichan ham khat a ihin suboi theina diu lampi ho aum jeh a chu ijakai isei lou diu ahi kati thu ahin, ahinla ihetthem theina diuva hi tuni a athu ijakai ihin sei thotho diu ahin, alim amel ho vang, amun amol ho vang hoitah detail tah a ihin sei lou diu. Hijongle Kuki chate tuni chan geiya hi ipi bola galjam bou hi ibol jeng uva, igam u lentah hi neocha ihin sogot jeng u hitam ti hi tuni a hi ihin sei diu ahin, mi tampin akhenkhat chun tuni chan geiya ikiboinauva hi Meitei ehsan ho hin aha sei pen u chu ahile narco terrorist itiuvin, ahilou vaile refugee tia jong hi nasatah a ingoh u ahin, ihin ngoh uva, asei bang u hi asei jeng teng ule mi khenkhat hin ana tahsan loi jong ium jiuvin, ahilou vaile ana hethem lou loi jong hi ium tauvin, hiche ho hi jou thu ahibouve. Tua jong hi eiho gamsunga vaihom pen CM Biren, Meitei ehsan te dekolpa CM pa hin tuni chan geiya hi Kuki chate hi refugee nahiuve tia hi isei u ahin. Hiche asei lona pen u hi adang ahipon, Burma ahin, India ahin, eiho kicheng kop ahin. Hitia chu ichen kop tengle, a upa Burma a cheng, anaopa India a cheng, ahilou vaile a upa India a cheng, anaopa Burma a cheng ho jong hi akilhoto theilou ahi. Kilhoto lou thei ahipon, hijeh a chu khat jong hung kholai leng, khat jong kholai leng a hitia chu kiche jing ahin, ajeh chu Indian government in border ahin kai a hi, boundary ahin sem a hi, eimi ho chenna hi ahin suhkeh u ahin, British hon ana sem lai uva chu ana suhkeh gam u ahitan, hijeh a chu amaho hin agel dan uva hi ahile, Burma mi jong ihet khen lou u, India mi jong ihet khen lou jeh uva hi, anop nop asei uva hita hi, thu jou jou hi asei u ahin, aban le hiche ho hi ichen khompiu, ponsan sil ho, Melong ho hin, masanga pat a ina ngoh nau ahin, hijeh a chu tu chunga hi Biren jong hin, hiche Melong hon ingoh nau point pa chu kila a, tua hi amaho sunga jong pan ahin la ahile, mi tampi hin ina tahsan go hel tauvin, hiche hi thil dih ahipoi, ahilou vaile hiche ajou asei u ahibouve ti hi hetchetna diuva neocha kaga seibe ahin, ahile tuni chan geiya hi ipi bola gal ijam jam jeng u ham, 1993, 92 laiya pat a hi gamlen tah a Kuki chate hi ina chen u ahin, eiho hi ichen dan, ikhosah dan u, i culture dan u hi ana dihlou ahi, adihlou tile hen, ibol khel u ahi. Na, ibol khel jeh uva chu dihlou langkhat a hi kimang ahi. Tua jong hi ihet themna diuva chu, drugs ho hi aum tan, ju jong hi mi setna ding, mi khamna dinga kisem ahipoi, masanga chu, painkiller ho hi ana umlou ahin. Hijeh a chu mi khat chu operation bol ding tengle ju don khamsah uva, nga don kham tengle hita chu operation bolna dinga hi, hiche ju ho hi lou a ana man u ahin. Ahinla tua hi mi akiphat lou phat na chu khamna thei a hung kimang a, itahsa hung suse, ihinkho hin suse thei ahi, ihin man jeh uva chu thil phalou a hung umdoh ahin. Hiche tobanga chu eiho culture jong hi a upa pen in in anga a, inpi anga a, aneo ho hin haosa khat chun cha ni anei ahile, achapa chun akho anga ding, aneopa chu ki-inchon ding ahin, aki-inchon tengle haosa ho hin, tulai vang vang hi haosa ho area hi ivet na ahile neocha ahitan ti chu, square ijat kilometer jong lhinglou khat na hi, haosa ikisem uvin. Hita chu hiche lai sei hi keiho gamte a hi khochaga ihin kisem uvin, in li in nga ahiloule in 10, atam pen a in 20 ho ahi icheng uvin, kho thah thah ihin sat ule, hiche sumduna ahi, ihin bol, ihin bol, ihin bol ule, eiho hi ihung che khel kha u ahin, ahinla ipu ipa chondan chu hiche chu ahipon, ichondan dungjuia chu hinge, anaopa chu ki-inchon ding mong ahi, ahinla khat le khat ikitoh lou jeh uva chu, kho dang ihin sat uva, hita chu ihung chon, ihung chon ule, tulai haosa ho chun lhang khat jong hi haosa gam khat jong lhing jou talou ahin, masanga chu ipu ipa teu chu haosa khat ahi tile haosa khat chun lhang li lhang nga lang hi alhang alhang a hi ama gam hi jeng ahin, hita chu gam lentah ana nei jeh a chu achate ho ahin hoppi uva ahile, hita chu achate ho in cha ahin nei be kit uva ahile, khenkhat in ahin belap uva ahile, hita chu kho ana sat u ahin, hiche laiya chu mi ngolna lai ahin ti chu mi phana lai u ahin, hijeh a chu imacha ana kisei lou ahin, ahinla eihon gal ihin nei uva, min kichepna changa ihin nei a, igam igo ihin lahpeh theina ho hi research hoitah a ihin bol a, hoitah a ikhol ahile chun ichen lhom jeh u ahi ti hi mudoh ahin. Hijeh a chu ka nam mite ho ichih diu ahi. Tunia jong hi gampam a jam ho, tile hen Mizoram a jam loi, Meghalaya a jam loi, ahiloule Assam a jam loi, gam jat chom chom a jam loi, Delhi a jam loi, kidimset jing ahitai. Hiche ho hi gamdang a ijam sang uva hi, tua hi inpi vaihopna ho hi gaveu hitin, inpi vaihop dan a hi natong leu hen, tua hi Kuki chate hi, ihung kiform thah thei u ahi ti hi ka nam mite henga kaseidoh nom in, ajeh chu tuletua jong hi Kuki Inpi in vai ahin hop ahin, amaho hi tuletua hi eiho dinga jong i government khat u ahin, pha hen lang se jongle inpi khat a inei tauva ahile chun ama hi hoitah a ijui uva, amaho vaihop dan a hi mipin kijui soh kei hen lang hile, Kuki chate hi i hung kiform thah thei u, i hung hat thah thei u ahi ti hi akiseidoh nom in, masanga Ukhrul District ijat ham khat jong hi eihon ina toupha u ahin, ahinla akisei ma banga chu kho khat na hi, lhang alhanga hi haosan a eigam hihen lang kitoupha jongle mi ilhom jeh uva hi akitoupha jou poi, masanga ipu ipa ten thuchih khat in ana sei ji ma bang uva, nga in atam athipi in, mihem in atam ahinpi e, ti tobanga hi tuni chan geiya ikiboina ho hi gave leu chun, Melong ho kho khat gabulu na dinga jong khu, mi ijat ham khat ngai ahi. Ajeh chu amaho alom alom a achen jeh uva kho khat jong khu suhkeh ahah ahi. Ahinla eiho chu Kuki chate kho hi ivetna hile, in 20 atam pen tobang in, in 20 ho chu mi li mi nga in jong nomtah a chai thei ahin. Hijeh a chu hita chu ina chen thang uva hile, amaho in nomtah a ihin ikhat u ahin, tu chunga jong hi gave leu hen, Meitei ehsan ho, akho ahilouleh agam ilahpeh u um tam, umlou ahi. Eiho gam sunga cheng ho, eiho lah a khat le ni hung cheng ho bou inung nodoh thei u ahin, ahinla akho neo pen a ihet diu khat na gasei leu hen, Moreh langa Tengnoupal District nga Kotha ati pen u. Hichea khu Meitei ho kho neocha um ahi. Hiche nasan jong khu idildoh jou lou ahin. Hiche ho hi ivetna hile lainat um ahi. Eiho kho 20, kho 30 idildoh ho hi gave leu chun in 20, in 30 ho bep ahin. Hiche ho nomtah tah a ichai thei ho hi ivetna hile chun ilhom jeh u le ichen lhom jeh uva hi min kichepna changa inei a, inoise u ahi ti hi ihet diuva igasei u ahin, hichea jong hi gave leu chun tua hi Kuki Inpi in vaihopna anei a, Phailengmol area ihet diu ahin, Phailengmol area a jong hi resettlement bol ding, hoitah a khopi sem ding tia jong hi tohgon anei uvin, chule mun jat chom chom a jong hi tohgon anei uvin. Tua jong hi, hichea Chikim khopi tia jong hi ahin minvo uvin, hichea jong hi Kuki chaten ahithei ahile igam u hi toupha u hitin, tua pat a hi gal itobang gal nei jong leu hen, ikhopiu ho hi koiman imoh lahpeh theilouna ding, koiman ikhoi theilouna dingin tohgon nei tau hite, tia hi tohgon ahin nei tauvin, pan ahin lauvin, tua jong hi chalha jing ahin, hichea hi anoi langa hi address ho kijih ahin, hiche ho kahin lahdohna pen chu ahi ahile, hiche ho hi imelma ho ahilouleh ichenkhompi ho hin mu hen lang hile, ilampiu asuhbing theinau lampi um kit ahin, hijeh a chu address ho hi vang hung kimusah lou ahin, itiham khat na a detail het nom uva ahile Kuki Inpi ho ikihoupi thei u ahin, amaho a kona dong leu hen, amahon hichelai hichelai project akinei in, hichelai hichelai muna hi chenkhom ding ti hi tohgon akinei ti ho jong hi ahenom ahilouleh alunglut hon jong, Inpi ho ikidoh thei u ahin, amahon detail tah a jong neihin seipeh diu ahin, aban le amahon asei be kitna khat nauva chu ahile, hichea hi gave leu chun tua hi inmun plot ho jong kihom ahin, chenkhom ding kiti ahitan, tu le tua hi inmun kijoh ho hi ivetna hile 80 by 60 ahilouleh 80 by 40 ti ho bep hi plot khat na kihom ahin, ahinla Inpi in vai ahin hopna ahi ahile tu chunga hi hichea hi, 150 by 100 ti ahin, asao lang hi 150 feet hi ding, aban le, availang pa hi ahi, ahile chun 100 hi ding ti ahi. Mi, masanga ho sanga hi, chilai ho sanga hi len jo a abol u ahin, hiche registration fee jong hi alhom alhom ahin, in mun khat chohna dinga 100 kila ahin, hiche register bol mana hi 100 kila a, aban le amun, a in mun hiche, 150 by 100 ho hi ikichoh nom ahile chun 3000 tabang hi ala u ahin. 3000 chu tulai a kengkoh khat ahilou le toka sangkhol khat ichoh ahi jongle 3000 kichai ahin. Hiche tobang a hi koi tobang alunglut i um uva ahi jongle Kuki Inpi in vai ahopna ho hi Kuki Inpi dong chen u hitin, amaho natohna a kona hi ichenlut thei u ahin, chule hiche Kuki Inpi in vai ahin hopna ho a kona hi haosa in mopohna anei lou ding ahi, ti ahin, hiche ho jong hi hoitah a amaho ikidoh thei u ahin, tu le tu a government in ihet dan a chu ahile, Kuki chate hi haosa a kivaipoh ahiuve, tina a chu government henga chu haosa kivaipohna noiya um tobanga vang chu kium ding ahin, ahinla hichea nakichohdohna ho hi Kuki Inpi hetpina noiya pata nanei ding ahi. Government noiya vang hilou ding, Kuki Inpi hetpina noiya hi, hiche lai mun se vang hi nang gam ahi, ti chu amahon hoitah a lekha ijihpeh uva ipeh diu ahin, hiche chu phat ahung che jinga, government hoitah a ahung kiform a, ahilouva ahile eihon separate administration imu tengle government a kona jong hita chu register kibol peipei thei ahi ti chu neokhat iga het theina diuva insei u ahin, hiche ho bang hi gave leu hen, gampam a tu le tu a atam ihajamna pen u chu ahile Mizoram ahin, Mizoram a refugee a ga um a, ahilouva ahile Mizoram a mi phohbuh chen, mi phohbuh semna a gachenna sanga chu hiche langa hi ihung uva, hiche tobanga hi kholen tah isem uva, in 2000, 3000 ihung chen thei uva ahile chun, eiho dinga aphatna apha, aban le itiham khat a Kuki chaten gal jong kinei kit tapon tin, tu chung a kichai ahile gal dang jong hung um da tan tin, ahung um kha ahi jongle, hichea hi Kuki chate koiman tulai tobanga hi in 20, in 30 athem bang uva hi athem thei talou diu ahi ti hi tunia hi neokhat hilchetna hung kinei ahin, ahithei ahile kanam mipite ho, Inpi ten vai ahopna ho hi mason theina ding, ahilouleh itosot u hitin, panpi leu hen, eiho inampi jong dam thei intin, igam, inam jong ihuh theina diu lampi tohgon ahin nei uva, research hoitah a ahin bol uva, pan ahin lahna chung uva hi mipi hon jong itosot diu ahi. Mi gam a refugee a gachen a, ahilouleh in bhara a chen a, in mun lou mun neilou sanga chu ihung uva, Inpi ho vaihopna noiya hiche tobang tohgon ahin nei ho hi ahoi ahoi ahin, hijeh a chu hiche ho a kona hi eihon jong inam igam venbit theina dinga jong panlau hitin, aban le eiho a dinga jong, makho a jong, itu icha khanga jong in mun lou mun inei theina diuva, hiche ho a hi panla jo leu hen eiho dinga damtheina hinte ti chu neokhat kaga seidoh nom ahin, aban le tu chunga rally chena chu imu diu ahin, eiho rally iche uva isei pen u chu ahile separate administration ti ahin, ahinla Meitei ihsan ho COCOMI lamkaina a rally achen ho chu imu diu ahin, Kuki ho abona tha chimit ding ahi tia alhangsapna ho chu hichea hi KSO organization ho, KSO student hon hita chu demna thuphon ahin nei uvin. Hiche thuphon anei jong hi aphanai ahinla hiche ho hi meaningless ahilouva ahile pointless ahi bouve ti kaseidoh nomin. Ajeh chu hichea hi eihon demdem jongleu hen separate administration kadei uve tia kisei jou ahitan, hiche idem uva hi imacha aphatchomna ding aumpoi. Hiche sanga chu Kukiland a hi itobanga imasot thei diu ham ti lang joh hi ngaito hitin, amaho hi nahsah lou ding ahi. Hiche tobanga hi demna iga bol uva, ipohnatna thu ho isei tengule amaho hi kisei pha ji ahiuvin. Hijeh a chu akisei phat louna diuva hi nahsah lou tah a sei jong seipoh lou ding, imacha ahipoi tia hi donlouva ikoi tengule amahon apuna jouve ti hi kaseidoh nomin, ahithei ahile kanam mite ho, tunia patna vang pilna neiu hitin, igamsung, ivengsung hoitah a venbit ding itiuva ahile, ichenkhom diu, ikipunkhom diu ahi. Tuni chan geiya hi Meitei ihsan ho, gam khat jeng jong, kho khat jeng jong, i lo thei lou hi ipi jeh ham tile, atam jeh u ahi, achen chen nauva tampi pi ahung chen teng u le, hichea chu imacha kibol thei lou ahin, aban le amaho hi achenna ho hi ama ama gam ahin, hijeh a chu amahon jong agam itna a chu pan nasatah a, akhochaga um talou, ahaosa um talou, abona hi pan alah thei u ahin, hiche tobang jong hi eiho Kuki chaten tu chunga Kuki Inpi vaihop dan hi i tosot uva, haosa in thu ahin neilou teng le, eima gam ahung hi teng le chun pohnatna i nei diu, tua sanga jong hi hangjo a i pan theina diuva, hiche tobang ho hi mason jing leu hen ti hi ka deisah jeh a neokhat kahin sei be kit ahin, tu chunga Meitei CM pan thu aseina, Indian journalist hon thudohna ahin neinauva ana sei ho jouse jong chu a interview ho chu i mu diu ahin, aman aseidoh ho chu a point tampi aume, ahinla eiho Kuki chaten i gah het theina diuva neocha hin seidoh leng, hichea numeinun, journalist nun adohna a chu ahile, tu chung kiboina a Arambai Tenggol hon pan alah dan ho, ahilouleh thal achoi dan ho hi iti nagel am ti a hi thudohna ana nei in ahile, hichea Dekol pun ana seina a chu ahile, Arambai Tenggol ho hi youngster ahi bouve. Amaho hi mi lham ahi bouve. Government against a imacha na atong pouvin, Indian government against a na imacha atong pouve ti a jong hi donbutna ana nei ahin, aban le UNLF ho chan gei jong hi ana doh ahi. UNLF ho hi agreement sign abol uvin, SoO agreement sign abol uvin ahinla, tuni chan gei a open tah a gari number bei ho a hi alhai le uvin. Hita chu mipi ho dinga hung boi thei lou ding ham ti ho chan gei hi ana dong in ahile, hichea jong hi aman donbutna ana pe kit in, ana panpi kit in, hiche ho a hi amahon imacha mipi asuboi pouvin, tuni chan gei a hi state government ahin, central government ahin, avil lha jing uvin, athal ho jong mun khat a akoi tup uve ti chan gei a hi asei ahin, ahinla Arambai Tenggol hon thal achoi uva, UNLF in thal akichoi a, anop nop a alen ho hi, tua hi ama hin government apoh ahi dungjui a chu central government a jong hi asel a, hita chu ahuh bit bit jing nalai ahin, ahinla eiho hin civil ho nasan in jong mol bong i kichoi a, ahilouleh license gun ho i kichoi a hijongle terrorist i tiu ahin. Hichu ho i vetna hile pohnat aumin, ka nam mite ho pil u hitin, tu le tu a hi eihon jong administration i kisem doh lou uva, amaho noiya i um laiseuva chu eiho i umna government in hiche tobanga sih neina, lang neina a thu asei ahile chun, eiho dinga chu upai umlou ahi. Hijeh a chu amaho kimaitopi ding, amaho banga hi natoh ding, amaho galjo ding i ti uva ahile chun, amaho bang banga government i nei u ngai ahi. Hiche i nei doh theina diu chu ipi ham tile separate administration ahin, separate administration i mu theina diuva chu eiho jong kivaihopna khat, toukhomna khat i nei diu, government khat i kisem diu. Hita chu thulhuhna khat aum a, i nam sung u hi khat in vai ahin hop teng le, eiho nam sunga jong hi chamna um intin, Meitei government jong hi i do jou diu ahi. Ahinla, amaho noiya i um laiseuva, amaho toh i pankhom laiseuva hi, eiho a dinga chu chance umlou ahi. Hoilai government toh kihou jongle, amaho government po ahi jeh in, i jo lou diu ahi. Ka nam mite ho, mi khenkhat in comment nasatah a nahin bol uvin, ahithei ahile, hiche Dekol pu toh hin, eiho MLA ho Guwahati a meeting anei, ti ho chan gei jong hi i sei uvin. Hiche ho hi, nga abol u jongle, abol hih jongle, hiche ho hi eiho le eiho kikah a boina thei lampi um ahin. Hijeh a chu ahithei chan a hichea hi ikihetmosah diu, ilamkai hovin jong ahithei ahile, amaho toh ikimatna ho jouseu hi isuhtan uva, ikihou jong kihoupi lou hi eiho dinga damtheina hijonte ti chu neocha eiho Manipur gamsung iga sei thei ahin, ahile tuni a hi Joro ho panlahna neocha ga sei kit u hitin, ajeh chu tuletu a hi Burma gamsung hihen, Indian gamsung hijongle, aboina pen chu ahile Zomi ho ahin. Zomi le CNA kikah a Chin ho hi ihet diu ahin. Eiho hin isei teng ule Chin, Kuki, Mizo kiti ahin. Hiche hi ucha khat ahin. Hiche ho jouse kipunkhom a chu Joro kisem ahin. Joro ho tup le doi chu ahile Chin, Kuki, Mizo ho. Hiche chenna ho jouse hi gam khat na semdoh ding, hiche teng le chun country khat na semdoh ding ahi, ti hi tohgon um ahin. Ahinla tuni a hi Chin hon state anei u ahitan, Mizo hon jong state anei u ahitan, state neilou chu eiho Kuki chate hi ihiuvin, eiho Kuki chate hi state neilou pen ihiuvin. Ahinla tuni a hi kikhen jahna ding, khat le khat kikah a kiboina ding thu tampi isei jiuvin. Hijeh a chu iboi u ahin. Ahithei ahile, tuni a hi Chin hilou sese, ahiloule Mizo hilou sese hi Kuki ihi soh kei uve ti hi pom thei leu hen, Kuki chate hin state nomtah a imu thei u ahi ti hi ahin. Hiche Kuki lah a jong hi Zomi jong hi jao ahin. Ahinla Zomi ho hi tua hi advance val ti ding ham, ahilou vaile amaho hin kivaipohna atumbeh a um ding dan a hi, ahung kiform tha uvin ahile hichea hi boina sangtah um ahin, lamkai dihlou ahilou vaile lamkai ho mopo ho hin avaihom dan ahung dihlou tengle anoiya ho genthei ahiuvin, tua jong hi Zomi a um ho se hi Burma a jong thunei joulou, India a jong thunei joulou a hi um u ahin. Ahile Burma gamsunga aboina jeh uva hi tu chunga hi Joro in ei nam khat le ei nam khat kidou hi adih thei poi tia hi chamna 29 tuni a hi chamna aga sem u ahin. Hiche aga sem u hi ahile, hiche Zomi ho hin junta ho a support u ahin. Hiche junta ho a support jeh uva hi Chin ho hin athoh nom lou ahin, ajeh chu Chin state sunga hi junta sepai mong mong hi umsah talou ding, abona deldoh a, Chin government in hoitah a Chin state sunga hi vaihop ding ti hi Chin ho natoh ahin, ahinla Zomi ho hin atumbeh a Zomi gamsung semdoh ding, Zomi state semdoh ding ti dan deuva hi tohgon anei uva, NUG ho toh hin kihouna aga nei uva ahile NUG ho hin ana nahsah lou jeh uva chu junta ho toh hin aga kihou kit uva ahile junta ho hin ana phatsah u ahin. Ajeh chu tuletu dinmun a hi junta ho hi government po hijongle ahat lou jo ahitauvin, hijeh a chu ahat lou jeh uva hi Indian gamsunga thingnoi ho, Meitei ho hitah, ahiloule NSCN ho hitah, chu jouse hi amaho hin, amaho langa apansah uva, nei panpi uva, nei kithopi uva ahile hiche kapeh ding, hiche namu diu ti ahi. Athumop uva ahile amaho hin ana tahsan uva. Hiche banga chu amaho hin apanpi kit uva ahin, tua jong hi imu diu ahin, KNA-B ho le Sagaing Region langa hi KNA-B ho le NSCN ho akikapto uve ahiloule hiche athi e ti ho jong hi ajat jat kija jing ahin, hiche ho hi thudihlou jat chom chom ho hung kithe jong imu ahin, ahinla hiche ho hi junta sepai ho toh apankhom jeh uva chu hoiche chu NSCN ham ahiloule hoiche chu junta ham ti kihetlou jeh a chu akiban kap ji tengle akap kha jiu ahin. Hiche tobanga chu tua Chin State sunga jong hi Zomi ho hin Tedim State ahin, Tedim District ahin, hita, alhang alhanga ho, amaho umna sese hi neokhat amaho control na noiya um le ti ahi pan ahin lau le. Chin ho hin junta ho ahin kap teng uleh, amahon ana panpi jiji uva chu, amani kikah a hi boina ana um ji ahin, ahinla junta ho chu ana kikhin doh kit teng uleh, athoh genthei chu ZRA ho le Chin ho hi kit ji ta ahin, hita chu amani kikah a boina aum jing jeh a hi tu chunga jong hi Zoro ho hin pan ala uva, ahithei ahileh hichea hi kichamna ding thu sei u hitin, khat le khat kikah a boina umlouna ding thu sei u hite tia hi pan ala jing u ahin, hiche hi ahithei ahileh, tua hi Chin le Zomi hi hoitah a kihouto uva, pan ala khom uva ahileh junta hi Chin State sunga nomtah a jo diu ahin, ahinla Zomi hon junta a support chan a hi Chin ho jong ichan ham khat a genthei diu, Zomi ho jong ichan ham khat a genthei ding. Ahinla Zomi ho hin Chin hoitah a support ahin bol ahileh, amaho dinga chance um jo ding ahi ti hi neokhat iga het theina diuva, iti dana Zoro hon tu Chin le Zomi kikah a thu aga sei thei ham ti hi, hichea hi neokhat iga het theina diuva in sei u ahin, Zomi ho hin ahithei ahileh, Burma gam neokhat, India gam neokhat lah khom a hiche teni hi Zomi land semdoh ding ti hi ahin, ahinla tuletua dinmun hi ivet ahileh chun impossible tobang ahin, ahithei lou ding beh khat kibol tobang ahin, hiche sanga hi Burma a um ho hin Chin kahi ti henlang, Chin hoitah a support bol u henlang, India gam sunga um ho hin Kuki kahi ti hi hoitah a pom u henlang, pan la leu, hichea hi amaho dinga jong alampiu ong jo ding ahin, ahinla India langa jong Kuki nom lou, Burma langa jong Chin inop lou uva ahileh chun agenthei ding mong ahi ti hi, hichea hi het theina diuva in sei u ahin. Alang alanga chu akoi chu dou jongleh, asopi dou ahin, hijeh a chu sopi le sopi kidou sanga chu isopi le isopi ikisupport to ahileh kihat jo ahi ti hi neokhat kaga seidoh nom ahi. Hiche chan chu neokhat update ihin bol thei ho ahin, tuhin i project chungchang u neocha hin sei kit u hitin, Kuki Channel Family hon project kinei ahin, tu chunga pan hin la ho jouse hi, itiham khat na nanghon pan nahin lahna chung uva hi screenshot nahin bol uva, nahin thot uva ahileh chun na number ho hung doh ahin, na number ho ahung doh teng le chun hiche tu chunga hi group khat akisemin, hichea hi hung ki-add ding ahin. Ahinla screenshot hin thot lou ho vang chu namin u hung jao nante, hiche a list lah a hi namin u hung jao ding, ahivanga group a najao thei lou diu ahin, ahinla group a najao nom ahileh screenshot hin thot uvin lang, namin toh nathot jat ho toh nahin thot leu chun, hichea chu group link hung kishare intin, group link ho a kona chu group a nahung jao thei u ahi. Ahinla a group link hung kishare ho chu nangin nanop nop na forward lou ding ahi ti jong chu avelin kahin phon kit hintin. Amasa a chu 57 chan in sei tauvin, tuni a hi 58 na pat na 78 chan ana ve kit u hitin, pan la ho hi apon tho lheh jeng uvin, kavetna hileh masanga gam chom a um a nom tah tah a khosa ho sanga hi amun a front line a panga genthei tah a duty po ho joh hin pan ahin halah jo jiuvin, hiche ho ivetna hileh lainat aumin, inam ngailu lou ho vang hi ichan geiya thu kisei jongleh apona thei pouve ti hi, hichea hi aphotchetna ahin, hijeh a chu kanam mite ho, tuni a hichea min hung jao ho jouse hi gave leu chun, igam inam ngailutna jal a amahon jong tuchung beh hi Kuki land umdoh thei tei henlang, Kuki chaten kivaipohna khat, vaihopna khat kinei thei le, gamtum kinei thei le tia pohnatna jal a pan hin la ahiuve ti chu hiche amin hoa kona hi imu thei u ahin, hijeh a chu tuni chan geiya pan la nailou hon jong pan la go hitin, hichea pan hin la la ahi tuni a dinga chu asang pen hi ahi ahileh Lamkholun Chongloi and family kiti ho, amau hi asang pen ahiuvin, Amaho hin 7000 ahin toh uvin, adang ho hin 2000, 1000 tia hi atoh tampi ihung um uvin, inei sunsun uva, igam inam ingailutna jal uva, muvanlai chohdoh tei ding, chule frontline a ding kanam sepai ho, gentheina ho neokhat beh kithopi nge tia pan ihin lahna chung uvin, nachung cheh uvin kipah thu kahin sei kit in, chule 5000 chung hin toh ho vang hi nichenga hung kijaosah kit ding ahin, akhatna a hi ahile Lamneithem Kuki ahin, ama hin 5000 ahin toh in, anina a hi Lamkholun Chongloi and family, amahon 7000 ahin toh uvin, abana hi athumna a hi ahile ama hi aphat chenga eihon project inei teng u jongle ahin tamtoh loi a hi pang jing ahin, K Tungnung and family ahiuvin, amaho hin 25000 ahin toh uve ti jong chu tunia het theina diuva ihin sei u ahin, hichea min list hung kitahdoh ho jouse hi itahdoh keu hilouvin, namin ho abanban cha vang kahin phah jou lou ding ahi. Ahinla nachung cheh uvin kipah thu kahin sei kit in, nangho panlahna jal a inam sepai ho machal jing ahi ti jong hi avelin kahin phongdoh nom kit in, koi tobang tuni chan geiya panla nailou ho, panla nom hon jong hichea hi detail ahung kipe in, account number, IFSC code, min ahin, aban le phone number, GPay a jong aumin, WhatsApp jong ahin, hichea kona hi ibol thei jing u ahi ti jong chu neocha kaga seidoh nom kit in, koi tobang phone number a pen pe thei lou ahilou vaile account bol dan ho helou ho dinga chu hichea scanner code ahung kikoi in ti chu QR code ahung kikoi in, hiche scan a, hichea kona jong hi direct a pe jing thei ahi ti chu ahin, ahile screenshot ho chu hoilai a thot ding ham ti ahile hichea hi number akipe in, nathotna screenshot nahin bol diu, screenshot nabol teng ule mi khenkhat in nasum pe jat bou khu crop nabol jiuvin, crop nahin bol teng ule UPI number ho adoh ji poi, hijeh a chu ahithei ahile crop bol dau hitin, alhing kei a khu nangma min jaona ho, UPI pin jaona ho, hiche ho jong khu ihin thot tha ji diu ahi ti chu avelin kahin seidoh nom ahin, neokhat ihin seisao jep tauvin, ahinla hetthem soh kei diu katahsan in, tunia hi kanam mite ho ahithei ahile ijam jam jing ho hi ipi jeh a ijam jam jing u ham ti chu ihetthem na diuva ihin sei u ahin, ihetthem soh kei diu katahsan tan, ahithei ahile itamna thei pen uva chenkhom ding, khat le khat kilungset tah a chenkhom ding, ichen chen nauva kailhang umsah ding, market hoitah tah a umsah ding, education hoitah a umsah ding, hiche teng le chun igam u hung khangtou intin, galjam ihin dalhah diu, gal mano dan bou hi ihin het diu ahi ti hi kaseidoh nom in, eiho hi mi li mi nga iga kisuhto jongle koi ham ahat tia hi kihol jing ahin, akhuti ahile mi 100 tobang hung kium hen lang hile, ichan geiya ilung u hung len ding ham, ichan geiya igam huh dinga hi pan ilah thei diu ham ti hi tuni i topic uva kona ihetdoh soh kei diu katahsan in, hijeh a chu ahithei ahile lamkai ho natohna ho hi tosot u hitin, amaho ihetchet lou aum ahi jongle ilamkai ho hi dongchen u hitin, pan la soh kei u hitin, tosot leu hen inam sung khangtou ding ahi ti chu tuni achaina pena kaga sei thei hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.